After a long weekend, I asked my students, "Are you happy to study again this day?" I asked them last Wednesday after a long weekend. ฉันได้ถามนักเรียนของฉันในวันพุธที่แล้วว่ามีความสุขไหมในช่วงเวลาที่อยู่พักผ่อนเนี่ย And they said, "Yes, teacher, we're happy because you are our teacher again." Amen. เรามีความรู้สึกดีมากเมื่อเราเป็นอาจารย์เป็นครูสอนเราอีกที And my question is, are you happy to worship God today? ฉันถามทุกเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ว่าทุกคนมีความสุขไหมที่เราได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน Okay, praise the Lord for that. Our text is found in Zechariah chapter 8, verse 13. เราได้อ่านพระคัมภีร์บทที่ 8 ข้อที่ 13 Zechariah บทที่ 8 ข้อที่ 13 It says, "Nations have cursed you, but don't be afraid of them. Take courage and let your hands be strong to finish rebuilding my temple. I will protect you and you will be a blessing to all those around you." จะอ่านจากบทซะคาริยะห์บทที่ 8 ข้อที่ 13 A king had a large, beautiful jewel. It's a ruby. กษัตริย์คนหนึ่งมีพลอยจากพลอยแดงพลอยเรียกว่ารูบี้นะ It is so very precious to him because it was given by his deceased queen mother. แล้วก็กษัตริย์องค์นี้รู้สึกดีใจมากที่เขาได้พลอยแดงนี้จากแม่ของเขา Though some careless accident, the jewel was ruined by a deep scratch. แล้วในพลอยอันนี้มันเกิดมีถูกข่วนและมีรอย And the king was so despair about it. กษัตริย์รู้สึกเสียใจมากเกี่ยวกับไอ้พลอยเม็ดนี้ And so he called all the experts to repair it. เขาเรียกช่างมาพยายามแก้ไขและทำให้มันดีเหมือนเดิม Some tried polishing, some tried chemical solutions, but nothing worked. เขาพยายามขัดมันแล้วก็ใช้สารเคมีเพื่อจะทำให้มันดีดังเดิมแต่ก็ไม่ได้ผล So a proclamation went out that if someone could remove that scratch, the king would be indebted to him for a lifetime. กษัตริย์ได้เป่าประกาศให้ถ้าใครสามารถทำให้พลอยเม็ดนี้ดีได้ดังเดิมก็จะได้รางวัลดี Many tried and failed. หลายคนพยายามลองทำดูแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลสำเร็จ But one day, a poor craftsman came saying that he would like to try. And the king, because he nearly giving up, gave the jewel to the craftsman. ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าเขาขอลองทำดูแล้วกันว่าเขาสามารถทำพลอยเม็ดนี้ให้ดีดังเดิมได้ไหม Some weeks later, the craftsman returned. และอีกหลายสัปดาห์ชายคนนี้ก็กลับมาที่กษัตริย์ The scratch was not removed. รอยที่ในทับทิมมันเองก็ไม่สามารถจะลบออกได้ But the king was delighted because through the artistry, the craftsman had turned the jewel into something more precious than ever before. แล้วก็ชายคนนี้ก็ได้ทำพลอยเม็ดนี้ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ You see, on the surface of the jewel, at the end of the scratch, the craftsman made or engraved a beautiful rose and made the scratch to be the stem of a rose. ในพลอยเม็ดนี้ที่เป็นดำหนิอยู่เขาก็พยายามแกะสลักเป็นรูปดอกกุหลาบลงไปให้มันดูสวย So a curse turned into a blessing beyond price. ก็อย่างที่ว่าคำสาปแช่งกลายเป็นคำอวยพร In each of our lives, a precious jewel is given to us by God. เหมือนกับว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพรให้เราอย่างทานเป็นทรัพย์สินเป็นงานนี่อย่างนั้น And it is more precious than any jewel. เป็นทรัพย์สินที่ดีที่สุดที่พระเจ้าทรงให้ In any one of our lives, there can be a scratch, an imperfection that we think sometimes can never be repaired. เหมือนกับบุคคลทั่วไปที่ว่ามีรอยแผลในใจแล้วไม่สามารถจะลบล้างได้แต่ว่าพระเจ้าสามารถทำได้ But through the artistry of our souls, which is the image of God within us, we can turn those imperfections into work of art which make of our lives blessings.
priceless blessings not only for ourselves but for many others as well. เช่นเดียวกับในชีวิตของเรานะครับพระเจ้าได้พยายามทำให้เราดีขึ้นเหมือนอย่างพลอยเม็ดนี้แล้วเราก็จะสามารถส่องแสงไปให้ผู้อื่นได้ Let us pray. ให้เราอธิษฐาน Dear Heavenly Father, this morning, Lord, we would like to praise your name. We would like to thank you so much, Lord, for the many blessings we received from thee. Thank you so much, Lord, for molding us and engraving you in our hearts that somehow we will be able to shine on more than precious jewels. Help us, Lord, to shine on till you come. In Christ's name we pray. If God is going to destroy Thailand, ถ้าพระเจ้าจะทำลายประเทศไทย and decided to save only one man, แล้วพระเจ้าต้องการจะช่วยเหลือผู้คนเดียว who do you think would it be? คุณคิดว่าเป็นใคร Do you think it's our king เป็นกษัตริย์ของประเทศเราไหม or our city mayor หรือว่าเป็นนายกเทศมนตรี or the long-time businessman หรือว่านักธุรกิจใหญ่คนนั้น or maybe our church pastor หรือว่าเป็นศาสตราจารย์ของโบสถ์ or maybe Elder Kitipat? หรือเป็นอาจารย์กิติพัฒน์ Would it be you? หรือว่าเป็นคุณ Who do you think he would choose? คุณคิดว่าพระเจ้าจะเลือกใคร In your Bible, Joshua chapter 2. ในคัมภีร์บทโยชัวบทที่ Okay, in Joshua chapter 2, we have the story of God choosing a person in the city of Jericho to spare from the coming destruction. 2ในบทโยชัวบทที่ 2เราได้พบว่าพระเจ้าได้เลือกบุคคลคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงไว้ชีวิตหลังจากที่พวกอิสราเอลจะมาทำลาย And we may ask, out of the people of Jericho, why on earth did God choose such a woman? ทำไมพระเจ้าถึงเลือกผู้หญิงคนนี้ในเมืองเจริโค Let's try to consider this woman. Her name is Rahab. ลองมาคิดถึงเรื่องราวนี้ว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในเมืองเจริโคนี่ชื่ออะไรชื่ออะไรฮะ She is a Canaanite from a cursed people. จะเป็นชาวแคนาไนนะที่ว่าพระเจ้าทรงจะลงโทษ These people excelled in sinfulness. เป็นประชากรที่ทำบาปมาก Their constant refusal to repent unavoidably brought down upon them the destructive judgment of God. เพราะว่าเขาทำผิดบาปมากการลงโทษก็ได้มาถึงพวกเขา And Rahab belonged to this cursed nation. แล้วยาฮับก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มที่จะต้องถูกลงโทษจากพระเจ้า And Rahab is known as the harlot or a prostitute. ฮารับเธอเป็นผู้หญิงขายบริการ How could she, a Canaanite, escape the judgment of God over her people? เป็นเพราะอะไรที่เธอสามารถหลุดพ้นจากการถูกลงโทษจากพระเจ้าได้ How could she became a blessing instead of curse? เธอทำยังไงที่เธอสามารถได้รับพรจากพระเจ้าแทนที่จะถูกลงโทษ The scripture record her story to encourage us. ในเรื่องราวของเธอที่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เพื่อจะได้มันช่วยให้พวกเรามีความแข็งแกร่งขึ้น And as you read Joshua chapter 2, at that time Joshua was leading the nation of Israel into their promised land to Canaan. ในบทโยชัวบทที่ 2เนี่ยโยชัวมีหน้าที่พาพวกชาวอิสราเอลให้เข้าไปในประเทศแคนาาน He had been given the mission of conquering the land and driving out the enemies. ก็มีหน้าที่คือขับไล่พวกประชาชนที่อยู่ในแคนาานออกไป Jericho was in his path, so he sent 2 spies to the city to assess the situation. เพราะฉะนั้นโยชัวเลยส่งนักสอดแนม2 คนเข้าไปดูในเมืองเจริโคว่าจะเข้าไปตีเมืองนี้ได้ยังไง The 2 spies entered the home of Rahab. As you possibly know, that a prostitute's house is just easy for the men to come in and go out. สอดแนม2 คนนี้ได้ไปหาหญิง